الحمد لله المتفرد بالاسم الأشرف الأسمى، المختص بالملكوت الأعظم الأسنى، وسع كل شيء رحمة وأحاط بكل شيء علما. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها المسلمون، لما اقتضت حكمة الله تعالى ورحمته بالخليقة. Allar hikmot, Allar rahmot, Allar makhlukor uore. Allar di feçáiye manúic, nobi ól, tarár halotoré thík goríbolla, bálar ikká loi zaibólla, gumrahottú hedayotor ikká, fitroti sisoré hefazot goríbolla. بعث فيهم أنبياء ورسلا, nobi ól, rosul ól di feçáiye maincór bútore afzal, سفراء بين الله وخلقه. Allar torfóttu Allar banda ólor ikká ham ki? Allar sis ól foóñson, taalim don, Allar ayat, Allar murad taráre boyan gorón. Tarár fúañti soli, bála akhlak loi, behtor muamala goríyore, tará beggúnoré kudwa banaibólla. فدرج على هذا الدرب, e torika loi ambiya ól soli giyé. Ere bútore ahéri nobi, سيد الورى، خاتم النبيين، رحمة الله للعالمين، محمد بن عبد الله، añárar nobi العربي الهاشمي، Ibrahim aláihis salamor zurriyot. ختم الله به ديوان الرسالة. Allar mazé añárar nobi loi risalaré furaiyé, nubuwotoré fura goijjé. Ze rosul aláihis salatu wassalam ze din loi aiccé, e din baade ar honó dinoré Allar mazé kobul no goríbo. Allar razi óiye de din, هو وأمته الآخرون في الدنيا. Allar nobi loi, o nobir ummot loi duniyait aiccé de ahérittu, الأولون يوم القيامة. Kintu kiyamotor din tará beggúnor foila hisab kitab tará loi óibo. Añárar nobir misal, aláihis salatu wassalam, oinno nobi ól loi, zedún agottú aiccé, hondilla hoi faronne, كمثل رجل بنى بنيانا. Manúic uggúa ekkán dhoóñr cúndoijja gór banaiye, bicí behtor. Ere bútore ek kuna baki táki giyé goi. Manúic ze za, te hoó de yián ekkán fura óito, yián ekkán fura óito, e sis yián óiye de añárar rosul aláihis salatu wassalam. Behtoror bútore behtor, zendilla tajor mazé bicí cúndoijja sis asé. Rosulullah aláihis salatu wassalamor misal ummot loi, كمثل رجل استوقد نارا. Manúic uggúaye oin dáraiye, oin dáraiyóre foór óiye sairó kultu, héndilla fuk zuk, farac, hodda futi oinot foitto sa. Manúic ye óse, yá yó Rosulullah aláihis salatu wassalam ummotoré óser oinot no foribólla buliyóre. Allahu azza wa jal di feçáiye de, añárar nobi aláihis salatu wassalamoré Arob adde Ajamor ikká di feçáiye de woktor mazé manúic dui kisim, kessú ahlul kitab, Yahud Nasara, tará dinoré tobdil gorí félaiye. Ar kessú but fúzaiye ól nize banaiyóre nize fúza goittó de. فكانت البشرية, maincé bicí hájot wala e woktor mazé gumrahittu, dalalattu, añdárottú hókor ikká aibólla, hedayotor ikká, istiqamotor ikká, añdároré buzai foóror ikká aibólla. Allahu azza wa jal di feçáiye de nubuwot loi añárar nobi aláihis salatu wassalam gare Hérat ki ayat loi, اقرأ باسم ربك الذي خلق. Yar baade Allar mazé ayat nazil goijjé, rosulor dawot dibólla, يا أيها المدثر. Nobi aláihis salatu wassalam, Allar nobir uore ayat, tilwal ayat nazil ór, kessúre dhor lagaibólla, bacárot dibólla, hoó bosór fan lukaiyóre dawot diyé, yar baade am fam dawot diyé, honó zonor forba no goré. E Mokkar mucrikin ine bicí aziyot dil. Kessúye jútha hoór, kessúye fool hoór, kessúye cáer hoór, kessúye jadugor hoór. Subhanallah. Rosulullah aláihis salatu wassalam zetót hókor mazé dóro gorí sibit dóri táikke, jútha hoiye ókkol batilor mazé dóro gorí táikke. Añárar nobi loi, tarár loi dhoilla bodhoilla hálot soillé. Kintu Rosulullah aláihis salatu wassalam keén goijjé, taráre maf gorí diyé. يعفو ويصفح. Aró saitó de tará Allar ikká ruju óibolla, iman aníbolla, hókore dóri táibolla yián arzu goittó Rosulullah alaihissalatu wassalam. Aisha rodiyallahu anha tañí hoódde, "هل أتى عليك يوم كان أشد من يوم أحد؟" Ó Allar nobi, tuáñráre Yowmu Uhudottu aró honó sokto din, duikká din accíl né? Rosulullah alaihissalatu wassalam hoódde, añí tuáñr koumottú beca beci aziyot faiyí. Yowmul Aqaba, keén aziyot? Zettót mazé Ibne Abdu Yalil, Ibne Abdi Kilal ítarare dawot diyé, Subhanallah, tará no dóre de no dóre, aró aziyot diya cúru goijjé. Rosulullah alaihissalatu wassalam ítara aiyé de beci ferecani lagi. Ferecani óite óite e halot mehúc ói giyé goi de. Seton óiye de Qarna Saalibot ai. Zettót hollare ór mikká tuillé, saádde miyula. Eçe etún mazé Jibril alaihissalame dhahaiyé, "إن الله قد سمع قول قومك لك." Ó Muhammad, tuáñr koumor hotá fúinne, tuñí ziín hoiyó iíne fúinne, tuáñr ikká ya faáror fóricta di feçaiyé, tuñí ziyán amor goró yían dóribo. فناداني ملك الجبال فسلم علي ثم قال: يا محمد. Te yar baade faáror fóricta ókkole salam diyóre nobi alaihissalatu wassalamore amor goijjé, tuñí ziyán hoó, ehón zodi dui faárore ítarar ikká felai dito hoilé beggún furai zargói. Rosulullah alaihissalatu wassalame hoódde, "بل أرجو أن يخرج الله من أصلابهم من يعبد الله وحده لا يشرك به شيئا." Saádde añárar Rosul alaihissalatu wassalam ítarar zurriyotottú honó zon Allar ebadot goróiya bonibo, cirik gorí eri doiya bonibo. Urwa ibne Zubaire sual goijjé de Abdullah ibne Amr ibne al-As ottú, añáráre hóbor do, mucrike aziye dil de añárar nobi alaihissalatu wassalamore ínor babote. Hoódde, بين النبي صلى الله عليه وسلم يصلي في حجر الكعبة. Hijr al-Kaaba mazé añárar nobiye nomás foredde eçe Uqba ibne Abi Mu'ayt ai gordonar mazé bazu diyóre, dóro goríyore, fáñci de fán gorí táikke. En halotot Abu Bakr Siddik ai, ibar dhuwá saire dhekka mariyóre, Rosulullah alaihissalatu wassalamor babote hoódde, "أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله؟" E manúic uggwáre mari félodde zibá Allar uore iman ainné de en uggwá manúic. Endilla Abdullah ibne Mas'ud rodiyallahu anhu, tañí hoódde Rosulullah alaihissalatu wassalame mesal dedde uggwá nobir babote, hoódde koume ibáre marer, nobiye mukóttu sógor fanire fuñser, aró hoódde, "رب اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون." Ó Allah, añár koumor gunáre maf goró, ítara hoi no fare, la ilaha illallah. Zettót duk beci ói giyé goi, aziyot beci ói giyé goi. Muminor uore Mokkar mazé Allahu Azza wa Jal, Allahu Subhanahu wa Ta'ala izin diyé kiyór babote? Ejazot diyé de Modinar ikká hijrot goríbolla, amonor mazé táibolla, Kurecor aziyotottú dure táibolla. Allar dinore dóri fare fán hijrot goijjé Rosulullah alaihissalatu wassalam, sahaba ókkol. E Modinare dec banaiyé, كانت هذه الهجرة فيصلا. E hijrot ibá musolman loi kafer loiyóre forok ói giyé goi. Allar Islamore izzot diyé, kufurore zillot diyé. Ziyánor duara azabottú baiccé. Musolman ze aziyottún Mokkar mazé fail ínottu, فدارت الدولة للإسلام. Islamot kuwot baijjé, kufuror dou, ítarar kuwot homi giyé goi. Allar kalimare uñsol goijjé, kufuror hamore emmikka goijjé. ووقعت بين أهل الإسلام, musolman loi kafer loi beca beci lorai óil. Batil nifi giyé goi, hókore Allar mazé bái tuli felaiyé. تكللت حياة المسلمين بعد ذلك. Yar baade musolman beca beci kamiyab faiyé, Bodoror lorait, Gazwatul Ahzabot dilla foila komzur accíl, baade Allar mazé tarare kuwot wala banaiyé. وفتح الله على نبيه صلى الله عليه وسلم. Allar mazé añárar nobire fata diyé, Mokka fata, Allar adoijja zomin, añárar nobir adoijja zomin, وعزيز الجانب, hefazotot accíl, nosrot, hondilla fathe mubin. Allahu Akbar. zeçé aziyot fail, ze zominor mazé yá kufuror dhoóñr dhoóñr sanadid hálak óiye, Rosulullah alaihissalatu wassalamor uore ittiba goijjé de tará kuwot baijjé. E hijrot yián, hijrote añáráre ki sobok der? Awaz dedde, إن الشدائد لا تدوم. Duk hoóde yián hámica no tá. وإن الأصفياء قرين الابتلاء. Behtor cánti ibtila baade Allar mazé cánti de. Endilla duk baade ekram fa. وأن العبرة بكمال النهايات. Osol óiye de ahérittu kamaliyotor mazé tákon, cúruttu komzur óile honó osubida no. وأن العبد يبذل الأسباب. Bondaye zeéne fare éne kucíc goron, heros goron. Allar mazé ham goré de yiánor mazé borkot de. وأن الفرج مع الصبر. Sobor goille Allar kamiyabi de, nosrot. وأن النصر مع الكرب. Musibot aile yar baade nosrot aiye, duk baade asan. إنها هجرة تكشف. Hijrote ki ki bair gore? Añárar Rosul alaihissalatu wassalamor torika, nobir hotá, ham, halot, iín beggúnore, beggúne muúntu diye. Ót faiyé de zedún torika asé nobir torikar hélaf, iínor mazé héir nái. أنه لن يصلح آخر هذه الأمة. E ummot ó woktor mazé behtoror mazé táibo, ze woktor mazé nobi alaihissalatu wassalamor torikare loibo. وأن مكابدة المشاق طريق الانطلاق. Duk baade sobor gorí, tahammul gorí, hókor ikká zaile Allar mazé foóñsa. وأن ظلمة الآلام تنبلج. Andár duk zagói, kúci aiyé, acá ziyán behtor gorí anot foóñse. عباد الله، هجرة تفصح. Hijrote ki bair gore hoi faronné? أن المهاجر من هجر ما نهى الله. Uibá hákiki hijrot goróiya, zibá Allar ziyán mana goijjé, Rosule ziyán mana goijjé alaihissalatu wassalam, yiánore eri diyé. وأن هجرة الأبدان, nizor gaa loi musolmanor decót hijrot goron, yá Mokkattú Modina hijrot goron, fota baade tiyai giyé goi, kintu kolob loiyóre Allar ikká hijrot goron, yián baki tái giyé goi. Allahu subhanahu wa ta'ala añárare Islamor mazé wafat gorouk, salihinor fúañti hácor gorouk. Allahu subhanahu wa ta'ala añárare bosór ibá héir, nosrotor, izzotor, tamkinor, borkotor bosór banauk, Islamolla, musolmanolla. Añárare Allar át amon amanor mazé, salamotir mazé, cóitanor dukattú basai, Allar rozamondi hásil goríbolla añárare toufik douk. اللهم زينا بزينة الإيمان. Añárare iman loiyóre cúndor goró, ya Allah. اللهم اغفر لنا, añárar gunáre maf goró. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.